Papatunayan ko iyo na diri maraot kumaon hawol-hawol. Okay? Pagkita. Kuan ha TV, ano? Oy! Ano? Kita mo? Ano ini? Hawol-hawol ato ini? Oo. Sus, kita mo? Dadyo tayo, dadyo. Grabe, videoon ka. May Apikat Vlog. Diri kay Ito, di ba? Kung ginkuan ha TV, ano? Oy! Ano, ada? Wala ito. Kaniya damo. O, damo niyo kan Nadyo? Baligya, iya nanay. Yeah, salamat, Daddy. Tama na ito, tama na ito. So, para matapos tong issue about hawol-hawol, we are going to eat this. Ano ba ito? Nag-in-English na ako. So, adi, kakaunon ta ini. And ipapakita nato na diri talaga hiya nakakamatay. Usa nga fact talaga nga nakikit-an ko nga kay ano nga naisugad iton an hawol-hawol ba is, or usa nga punto, an kuan kasi, adto kasi nga ginbaligya nga hawol-hawol nga nagkamatay kuno an mga umisay and may baboy pa kuno, tas may iba kuno nagsakit an tiyan. Posible nga may-ada formalin an adto nga isda. Kasi, kay ano ko nayakan nga posible may formalin kasi, an formalin kasi gingagamit hiya han mga isda kon waray ka gud sapat nga yelo, sugad ito kadamo nga yelo para maging fresh an imo isda, or damo ra ura an imo isda tapos nagkulang ka yelo, maiha kamo ha lawod nga, di ba? Ito an usa nira nga way, ginbubutangan nira formalin para mag-iha pa an lifespan or an freshness han isda. So, ito na ako nakikita na usa na possible cause kay ano nga asya ito. Pero diri ak sigurado, usa la ito nga bagan. Akon la iton opinion. Yeah. Ladog nga nala di guti kay kadadamo pa, ano? Sobra. Ay na, okay na ini. O, pwede kay mga, sabi ko, okay na di. Ha? Ngani? Okay na di. Ini is nadakop la hiya ha mga bunuan la hiya. So, suhot la hiya han bunuan. Kadamo. Kadamo. So, ako, pagkita ko, diri talaga hiya affected an red tide or whatsoever nga kuro-kuro. Kadamo kasi ginihinadlok nira about hawol-hawol. And makaluluoy kasi talaga an mga kuan, mga vendor, mga purpangisda nga waray na napalit ira kuan, haros ipinanhatag na la nira mga isda kay tungod an waray napalit an hawol-hawol, which is not true. Okay, siguro ang pinaka number one la niyo nga hirutan is ayaw kamo pagpalit han pagkita nimo nga diri na labas, diri na fresh, mapupula na an mga mata, bangin usa nga, di ba, usa nga way iton na paghirot. So, to prove you wrong din, na bangin sumiring kamo nga, "Ah, ikaw kasi medyo makusog ka, bangin an mga kalagsan, magluya, and bawal kumaon ito nga hawol-hawol." Well, mapakita ko iyo, adi mga kalagsan, okay, nga nagsusugba hawol-hawol, mga kababayin-an, kalagsan, pakita ko iyo, okay? Ay, adi la, adi. Diri kay nakuan nira, pero may nahadlok nira, pero may nga. Para. Ano? Kita mo? Ano ini? Hawol-hawol ato ini? Oo. Sus, kita mo? Kung di nila, waray problema. Pati kami, pati kami, api kamo, api. Diri kay ira ginkikinuan kasi talaga. Bangin adto talaga, posible talaga adto, bangin may formalin kasi adto nga ginlibot. Cyanide. Oo, so dito kay, di ba, pagpaiha la iya kuan, kapreskuhan. Kay sobra siguro kadamo nira nadadakop, di ba? Balitaw. Pag-preserve, o, pag-preserve man ito nga diri hiya mabutod. Oo. Di mabubutod. Ini man, o. Adi ngani, o, kalagsan ngani ini nga kinaon. Nakinilaw pa. Nakinilaw pa. Diri an, labi na gud ito, hiton. Oo. Labi na gud ito, hiton mga seafoods. Nga tanan seafood. Oo, diri kay, diri kay inila. Oo, inila. Kun may-ada kuan. Oo, karayo la ito sa Diyos. Sus, aray ka dito. Sige. Sige, ito, o, sige, salamat. Ito la. So, di ba? Mga kalagsan na to, nagkilaw pa ira. And kamo na an humusga, ada na ito iyo, kun natuod kamo, Kasi kun red tide, tanan nga seafoods, tanan nga isda, kun asya man, kun apin nira an isda, tanan nga isda, diri kay hawol-hawol la, di ba? It's funny, pero kailangan la naton ipakita an siguro mga facts nga sugad hito. Kasi kadamo kasi talaga pag nakita sa social media, "Uy, an kuan, hawol-hawol, namatay an mga kuan," has, grabe an kahadlok dayon without, you know, investigating. Waray ngani magkuan pa an DOH or, di ba, mga fisheries nga mag-declare nga sugad hito. Tas an mga tawo, grabe na dayon mag-judge ha kun ano-ano nga mga butang. Kaon ka hito? Waray, diri ako nakaon ini. Diri ako nakaon. Bahin ka man, no? Ako mamatay. Mamamatay ka pa daw. Waray kakaunon. Demonyo ka, grabe man la an imo kuan. Ito, para makuan. Ayaw gad pagkuan. Matay ko, no. Crispy. Pero kita niya na yung So, again, huwag kayong maniniwala unless yung parang yung munisipyo nyo or Department of Health or Fisheries ang magsabi na bawal kumain ng mga ganito, ganyan, kung may red tide man. Yun lang ang paniwalaan nyo. Huwag kayong maniniwala sa mga gumagawa ng mga videos sa mga social media. Paniwalaan nyo yung mga reliable na mga sources, yung mga reliable na tamang tao na magsasabi na bawal kumain ng mga ganito. Nagtagalog na la ako, nangalimot. Pero asya na do, okay? So, tuod la kamo didto han mga department, han mga agency nga may katin hito. Okay? So, ito la.